nak caan ṭha kan petu kan Pathian si. Kan Pathian si ka min thangṭhat um ko seh. Hmasabik te ah ka hin COVID nih a ṭemṭawnmi hna, COVID ruang i a zawmi sizung center i ummi hna ka hin kan in biakchawnh hna i thla kan campi hna. Cun miphun le ram ca re thei i ruahsur lak le thingtang le ramtang a ummi fale vialte, bochanmi minung vialte hna ka hin thla kan in campiak hna, nan kut kan in tlaih hna, biakchawnhnak kan in kuat hna ti kha ka hin hmasa bik ah vun chim ka duh. I kan hnulei nizan tihni ah kan fanu pakhat nih a thimi kong tete khi thawng hei than tawn hna i mah cun ka pa tu i kan ram tlawmpal a ṭhat siah cun atu i nungak tlangval a thimi pawl hi an i sungh tuk aw tiah a ti. Anih cun kan ram a ṭhat te tikah an nung ṭhan ti lai lo i miphun le ram ca nunnak an pek i ram ai thlen te tikah kannih cu kan i nuam tuk lai nain annih kha an um ti lai lo tiah a ti. Cu kan ca hmangmi fale vialte sining kha cui a thlai tikah a upat hna ka ti lai maw, a si lo si le miphun le ram ca in kha cui a vun thlai khawh a si. Annih cu tikah an um te ti lai lo. Miphun le miphun hika a tangmi vialte hna caah retheih thabat in miphun le ram tangah rian a ṭuanmi an si tiah kan pa fa cun cun nihin i a re theimi hna kan fale vialte hna caah khuaruahnak kan ngei i thla kan in campi zungzal hna ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. I le ruak he ai pehtlai deuh in Pathian bia chim ka duhmi cu Joshua dal nga si lai. Joshua dal nga le dal ruk khi ka fonh lai. Cu chung cun Pathian bia sau tuk loin tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Joshua dal nga caang hnih khan ai thawk lai i dal ruk caang 20 le caang sarihnak tiang kha sermon pakhat ah vun chim. Rel ahcun rel lu khan kan hmai Pathian bia kan huatmi tu kha kan zoh lai i a tlang i tar ka duhmi cu, tuchun i tlang tar ka duhmi cu the uniqueness of the new generation ti hi tar ka duhmi si. Sau deuh i ka chim cun the uniqueness of the new generation in battlefield. Chanthar raltuknak ram i a kalmi hna, chanthar mino hna i thu chat an i thleidannak ti hi tlangtar ka duhmi si. The uniqueness of the new generation in battlefield. Ral a tumi hna chanthar mino pawl i an i dan lamnak, an i hawi he an i lawh lonak ti hi cuaithlai ka duh i cuti ka ti tikah atu chan kan fale i Generation Z an ti hna i atu i a cawlcangmi hna pawl kong ka si loin Bible ca chung i new generation kong kha chim ka duhmi si. Atu i ralram ah tin raltuknak a kalmi hna kha si loin Biakam Hlun chungah hin old generation le new generation minung le chanthar minung ti an rak um ve. Chanhlun minung le chanthar minung kha tuchun ah hin cuai thlai u selaw Moses chan i ral a tumi hna nunphung le Joshua chan i ral a tumi hna nunphung te khan cuai thlai ding zong khi dawh ngai ding mi sinain tuzing i chim ka duhmi cu new generation Joshua i a hruaimi hna chanthar minung pawl i an i chanhlun pawl he an i lawh lonak, an ṭhusannak, ral an tuk tik i an nun an lamthluan hi thazaang la ṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Kan Bible hi zoh tikah a chah ngai. Bible a rel tuk lomi caah cun a chah tuk i Bible hi zeitin an rel awk lai ti bantuk. Cun Genesis in Biathlam tiang van zoh ah khin khi a lo nain vun su si cun Bible ca hi khi. hi kong hnih thum te lawng khi si. A fawinak in kong hnih ka ti lai i pakhat cu Israel mi hna cung i Pathian ai phuannak le Khrihfabu a vung dirnak mah kong hnih te lawnglawng hi si. Biakam hlun vialte khi a tam tuk in a ruahmi khi vun fun thiam ahcun a rak tam lo i Abraham thawk in a cithlah Israel mi hna Pathian nih a cawisan hna i Kanaan ram i a luhpinak hna le Kanaan ram i khua an sak ning kong i biakam hlun vialte hi Bible ca hi a zoh zia vun thiam le vun fun tawm thiam ahcun kong hi sau tuk lem lo. Hi cucaah biakam hlun hi chan hlun le chan thar in kan Bible ca nih a ṭhen i Kanaan ram an panh lai le Kanaan ram an luh lio ah hin Pathian nih hruaitu minthang pahnih a rak hman hna. Pakhatnak cu Moses a si. Moses ti a sullam cu nan zaten Sunday school lio hmanh in kan rak hngalhmi si. Ti chungin chuahmi ti a si. Ti chungin chuahmi a si caah Moses i a rian a ministry hi Moses lila a si. Moses a min hi a ministry a a rian a rak si colh i a min Moses a si bantukin Pathian nih rian a khinhmi hna cu Egypt ram in Kanaan ram an kal tikah Rili Sen chung i a mi vialte kha him tein chuah a si i a min he ai tlak ning in a rian he tlamtling tein a rak lim i sinain Moses nih cun lam Egypt ram in a chuahpimi hna vialte hi lam kum 40 chung a hruai hna i Kanaan ram an phak lai ah hin upa Egypt ram in an chuah i ral a do khomi vialte hna lak chungin minung pahnih lawnglawng an tang. A dang vialte kha ramcar ah khan an nunnak a liam dih. Sullam cu anih cu chanhlun minung cu an phun an zai, hruaitu kha an doh, hruaitu kha ziah nangmah he nai fimter tuk, nai thiamter tuk tiah phunzainak bak in a khatmi an si caah chanhlun Moses chan i ummi ralkap vialte ka ti lai Israel mi vialte hi Bible ca nih ralkap tiah a auh hna i soldier army Pathian ralkap tiah a kawh hna i Israel mi vialte na duh siah cun ralkap tiah kawh khawh an si. Hi zeicahtiah cun an nun lamthluan hi ral dohnak na khatmi an si. Cu chan hlun i an hruaitu cu Moses si. Moses nih lam a hruai hna tikah kum 40 lam a hruai hna vialte hi lam ah an nunnak a liam dih. Minung pazia hrawng a thi hnga ti cu khan hmaan awk a har ngai nain Egypt ram in an chuah lio ah hin raltu khomi kha tingruk an si. Tingruk an si siah cun nupi pakhat cio hei ngei hna cu an nupi le khan ting 12 an si tinak si. Fa hi panga cio na ngeihter hna siah cun nga chauli tong se si ting 30 a si. Egypt ram in an chungah hin a tlawm bik ting 40 le ting 50 ting 60 lakar hi Egypt ram in chuah dawh an si. Cu an rak chuah lio i raltu khomi vialte kha Jordan tiva an tan hlan ah khan an thi dih cikcek i Caleb le Joshua lawnglawng hi chanhlun chungin a va lutmi an si. I chanhlun cu zai le phun le tlawhciar le diriam lo lawng te khan an khah caah lamthluan ral an tuknak lamthluan ah khan teinak voi tampi an hmuh ko bu ah an nunnak a liam dih ti hi chanhlun kong old generation kong tlawmpal te vun ṭawh ta ka duhmi si. Moses a vung thih tikah Moses um ti lo hnu cu ho nih dah lam kan hruai lai ruah Moses changtu ding Joshua vun kawh i Joshua vun kawh hrim ah hin Pathian nih bia cahmi cu ka bia le na lei hi na ṭhen lo i zing chung chan Bible na rel zungzal le na ruah na relmi kha na ruah lai i na ruahmi kha na nun ah na kalpi colh a si siah cun na hlawh a tling ko lai tiah Joshua nih hruainak rian a vun i lak i leadership rian a vun thok ah hin Pathian nih min a ngeih ca thil pathum chimmi pakhatnak cu Bible na rel zungzal lai, na relmi kha na ruah zungzal lai, na ruahmi kha na ahcun hlawhtlinnak hi Joshua nih khan new generation chan hna i raltuknak kar a hlanpi ṭhan hna i cu kong cu tuzing ah hin hrawmh kan duhmi hna a si. Joshua nih cun Rili Sen lampi hna bantuk Joshua nih khan Jordan ah Moses cu min ah ti chungin tipi Joshua zong nih hin ziaza in field hruai hna ral an tuknak hmun i an ṭhusannak nunphung an ngeihmi Joshua panga na zoh siah cun Joshua panga na Joshua cu Jordan cu vun tanpi hna i Jordan kha dal thumnak an hmuh lai i dal thumnak kan Jordan vun tanpi hna chawng ah hin a hmasa bik ah new generation nih an tuah hmasa bikmi cu Pathian nih cu lio caan ah cun Joshua cu a thawh i ar bak kha ram la tu dingah ka timhtuah law ca kan cawnnak ah kan hlawh a tling lai. Phaisa kan kawl zong si le Pathian kan thok bak i phaisa kan kawl si ahcun kan hlawh a tling lai. Ral kan tuk taktak zong si le Pathian he ral kan tuk si ahcun teinak kan hmuh ko lai ti hi tuchun ah a hmasa bik ah the uniqueness of the new generation. The uniqueness of the new generation chanthar pawl chanthar fale pawl i an i dannak pakhat cu zei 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 an tuah hlan ah Pathian he pakhan pehtlaihnak a fekmi an ngei ta hmasa bik ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. An cuarpar an i tan ta dih. Cuarpar tan ti cu nan hngalh bantukin hohin dah kan Bible chung ai thok te cun cuarpar tan cu Bible hin ai thok hmasa bikmi si loin Bible i cuarpar tan um hlan ah hlan lio ah khan cuarpar tan a rak um cang ko nain Bible i cuarpar tan a vung um hmasa bik cu Abraham kha si. Abraham hi kum 90 le kum kua a si ah a cuarpar ai tan i 90 le kum kua a si a cuarpar ai tan i a cuarpar ai tan a khum vei kum 100 a si ah hin Isaac Pathian biakam fa kha a vun ngeih. Zeiruang dah Pathian nih Abraham kha cuarpar a tanter te cun nangmah hi bia kan kamhmi fa na si. Nang cu bia kan kamhmi biakam ram chung i a lut hnga dingmi biakamhmi fa na si hmelchunhnak ca na cuarpar i tan tiah a ti i Abraham nih cuarpar ai tan a sullam cu Bawipa fa ka si, Bawipa biakamhmi ka si, zeizong vialte Bawipa thawng lawnglawng na si ti hmelchunhnak ah Abraham nih cuarpar ai tan kha si. Cuarpar ai tan hnu bak hin biakam fa Isaac kha a run ngeih. A sullam cu hi Isaac ka ngeihmi hi keimah tisa in keimah ṭhawnnak in a chuakmi si loin Bawipa nih bia a ka kamhmi theitlai a si ti hmelchunhnak ah biakam fa kha cuarpar ai tan dih bak ah khan a vun ngeih hi a si. Biakam thar ah cuarpar tannak hi voi tampi a hung lang ṭhan i Paul nih Rom zongah siseh, Kolos zongah siseh, Galati zongah siseh, cuarpar tannak kong kha voi tampi a chimmi Philippines zongah siseh a chimmi cu cuarpar tan taktakmi cu kanmah nihin i zumtu thlarau a comi hi pei kan si cu tiah ti. Biakam hlun ahcun an takpum kha cuarpar tannak an rak co taktak nain nihin biakam thar ahcun Thiang Thlarau kan comi hi biakam hlun i cuarpar an i tanmi he khan a khing ai tluk ti kha van chim ka duh i cucaah cun mino kan si zongah Pathian rianṭuan kan si zongah vawlei i rian dangdang a tlaimi kan si zongah zei kan thok hlan ah hin Thiang Thlarau hi a hmasa bik ngei ta hmasa na sulaw theih fawi deuh biafang ka hman cun piangthar hmasa phot selaw kan chungah Jesuh nih hmunhma la hmasa phot selaw cuti kal kan hlan si ahcun cacawngmi kan si kan cacawnnak ah phaisa kawlmi kan si phaisa kan kawlnak ah ral a tumi kan si kan ral tuknak ah awngmin hmuh kha teinak hlawhtlinnak he kan hmu ko lai. New generation pawl cu they began their lives with God. An bawah le an raltuknak hi an hriam an nam an lak hlan ah khan Bawipa he khan pehtlaihnak an ngei ta hmasa ti hi the uniqueness of the new generation ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. A pakhatnak ah, a pahnihnak ah chim ka duhmi cu cuti cuarpar an tan dih hnu cun cuarpar tan cu ni zeimawzat kha a rau i an hma kha ni dam tak i an hma ni dam tak chung vialte hi a sullam cu Jehovah Pathian thil ti khawhnak kha an ruat. Zei he dai vun i lawh dengmang te cun Jesuh zong ministry a thok lai ah khan ramcar ah rawl lo le ti lo bak khan a va um bantukin hi ral a tu lai dingmi new generation pawl hi cuarpar an i tan chung i an hma le an rung kha an i thlop ta i an dam cikcek hlan chung kha camp ah khan hmun kha tein um i Jehovah Pathian a ṭhat ning le Jehovah Pathian i bia a kamh hna nak kong kha ruat in khua an sa ve ṭheo lai ti cu a fiangmi a si. Cuticun an i cawng i an hma kha a hung dam tiah dal nga caang riatnak ah khan ai ṭial na hmuh lai. Caang kuanak ah the uniqueness of the new generation i a pahnihnak cu zeidah a si tiah cun Cun Jehovah Pathian nih Joshua cu a thawh i, Nihin ni bak ah hin Izipt ram i nan thangchiatnak le ningzak in nan umnak vialte kha kan hrilhpiak dih cang hna, tiah a ti. I new generation, the uniqueness of the new generation cu zeidah a si tiah cun they are covenanted people. Annih cu Pathian nih biakam bakmi hna minung an si. New generation pawl, chanthar minung pawl, Joshua nih a hruaimi hna minung pawl cu Pathian nih nan ningzahnak vialte, Egypt ram i an in neknak hna vialte, nan retheihnak vialte, tucawng an si ti an in fihnak hna, an in nautatnak hna vialte kha nihin ni thawk in kan hrilhpiak dih cang hna tiah ti. E cu kan hrilhpiak dih cang hna tiah a ti chawng ah cun Israel mi hna zeidah an tuah tiah cun Gilgal ah khan Lanhtak Puai zanriah hmun kha te an hmang. Gilgal ti cu hrilhpiak timi sullam si. Nan ningzahnak vialte hi kan hrilhpiak dih hna, kan lakpiak dih cang hna tinak caah Gilgal ah khan Bawipa zanriah Lanhtak Puai zanriah nihin i Bawipa zanriah kan timi kha Lanhtak Puai zanriah khan hmang. Gilgal ti cu nan ningzahnak vialte kan hrilhpiak dih cang hna. Gilgal ti cu hrilhpiak tinak si. Nan ningzahnak vialte kan lakpiak dih cang hna. Thingtum, lungtum, lamthlang ah kan vun hrilh i dawnkhantu a can ti lo bantukin Egypt ram in nan ningzahnak, mi nautat nan sinak, Egypt mi hna nih sal in in zuatnak hna, sal hmuh in in hmuhmi hna, an duh lomi rian an in ṭuanternak hna, an in thlanglamhnak hna, an in nehsuk hnanak vialte kha kan lakpiak dih cang hna tiah Jehovah bak nih bia a kamhmi hna new generation an si ti hi tuchun ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Kannih nih cun zumtu kan si caah Israel mi hi kan upat tuk hna. Asinain anmah le an chan lio caan ahcun nek taktakmi an si. Zeitluk in an rak nek hna tiah cun Israel mi hna an hung linhsat hnu ah khan cun Israel mi nih khan Gentile mi kha an vun kan nek ṭhan ve lila i biaknak phung cun tak le tak i tongh hmanh ah khan biaknak phung khan kholhnak an ngei ti cu voi tampi nan hngalh i kha lio kha cu a hnu pi an hung linhsat hnu kha si. Miphun in rak i thok ka te lio ah hin Egypt mi hna nih an rak nek tuk hna i tukhal hoi hna hi cu Israel mi hna i an rian cu tukhal le meheh congh le tucongh kha si tikah Egypt mi hna nih zeitluk in dah nehsawh hna ti cun tukhal chung na chuakmi fale hi sualpi awk hmanh ah khin an rak duh hna lo. An mirum Egypt mi hna tlangval nih hin zeitluk Israel nungak ai dawh hmanh ah hin va i nuamhpi awk, lam va lenpi awk, khi diriamhnak i va hman sawsawh awk hmanh ah khin an rak duh lomi hna khi si. Biadang ka chim siah cun kanmah Lai contact ka chim siah cun bawi phun ai rak timi hna nih sal phun an rak timi hna kha nuamhpi awk hmanh i an rak duh hna lo bantuk khan Israel mi hna hi Egypt mi hna nih an rak nek tuk hna. An rak nek ning hna cu an ṭhangcho lai ti an phang tuk an mit hi a lam kip khan an rak huh hna. Ka thinlung ah chuak ngaingaimi cu kanmah Laimi zong hi Israel mi he kan dirhmun ai lawhnak tete tampi um ve. An ning a rak zak i an re rak thei tuk sal bak an rak si. An rak hrem hna an tu tu in an rak tuahmi hna miphun an si. Sihmanhsehlaw Joshua nih a hruaimi hna chanthar minung new generation sinah cun Jehovah nih bia kamhmi hna cu nan ningzahnak sal phun in in hmuhnak hna ṭhangcho hna hlah seh tiah lam kip i an in phihkhamnak hna vialte kha I will roll away I have roll away kan hrilh piak dih cang hna tiah bia kamh hna cu biakam bu bak i ral an tuk tikah teinak an rak hmuhnak hi a si ti hi tuchun ah A pahnihnak i chanthar mino pawl Joshua nih a rak hruaimi hna chanthar mino pawl ral an tuk tik i an lungput le an sin ai dannak a pahnihnak chim ka duhmi si. Anih cu biakam bu te he ral a tumi teinak bak kanmah ta si ti fian cikcek bu i ral a tumi an si caah an ral a ṭha tuk i teinak zong an hmuhnak a ruang a si. Cu Pathian biakam an theih le cangka te cun Gilgal ah khan Lanhtak puai zanriah an hmang. Lanhtak puai zanriah cu kum khat ah voikhat lengmang an rak hmang i Lanhtak puai zan ah cun an hngalh bantuk Egypt ram i a donghnak bik i an chuah lai zan i a cangmi fapa hrin hmasa upa an luat khawhnak hnga ding ca tuufa an thahnak cin hngalh ṭhannak hnga ding ca kha Lanhtak puai a si. Cu Lanhtak puai cu kum khat voi khat an hmang i a donghnak bik ah Jesuh nih kha Lanhtak puai kha a min a vun thlen i hlan lio ah cun Lanhtak puai nan hmanmi kha atu cu Lanhtak puai nan rak hman ah khan tuu te nan mitthlam ah cuang i innkap a cung te ah khan sathi an rak neh tawnmi kha atu cu si ti loin keimah philh lonak le hngalh ṭhannak caah Bawipa zanriah hi chang hin an run hman lai ti a ti hnu khan Lanhtak puai zanriah kha Bawipa zanriah ah khan ai thleng i nihin ni ah cun Bawipa zanriah kha Bawipa ni fate thawhṭhan ni fate Khrihfabu nih khan run hman a si. I kilkal ah Bawipa za ah Lanhtak puai zanriah an hmanmi nih a sullam cu Bawipa nangmah thawng lawng in a si atu kan ningzahnak vialte hrilhpiak le lakpiak kan si dih lainak zong hi nangmah thawng lawnglawng na si ti hngalh ṭhannak ah Lanhtak puai zanriah an hman dih hnu ah khin dawkaw raltuk an thok cu ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Mino vialte hna tuchan i ca cawngmi hna Pathian rian a ṭuanmi hna zei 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 kan tuahnak ah hin Jesuh kha kan center bak ah kan chiah i Bawipa zeizong vialte nangmah thawng lawng te bak na si nihin chun ni tlak zong hi nangmah ka captain na si lo le ka ralbawi na si lo le hmai na kal lo a si siah cun teinak ka hmu lai lo tiah thlacam bu bakin Bawipa hngalh ṭhannak lengmang he caan kan hman a si siah cun teinak Bawipa nih a kan kamhmi hi a rauh hlan ah kan hmuh ko lai. Joshua chan i ral a tumi hna chanthar minung pawl le Moses chan i ral a tumi hna chanthar minung pawl hi an ral tuk ning le an pawhcah ning le timhtuah ning an ngeih ning hi ai lo lo. Ral an tuk hlan ah hin zeidah an tuah hmasa bik tiah cun Bawi Lanhtak puai zanriah an hmang. Kannih cun Bawipa zanriah an hmang ṭhan. Bawipa zanriah an hman ṭhan ti cu Jesuh hngalh ṭhannak zanriah kha an ei. Anih lio ah cun Jesuh cu si lo nain Lanhtak puai zanriah sin kannih caah cun Jesuh hngalh ṭhannak zanriah kan ei an ei tinak si hnga cu. Cucaah zei kan tuah lai poah hin amah Bawipa hi kan hngalh ṭhan lengmang a si si ahcun Bawipa nih a kan kamhmi hi amah lila nih a lim ko lai. Cu Bawipa zan ah Lanhtak puai an hman dih hnu ah Joshua cu kar a hlang i ai vun i thawh i caang hlei thumnak na rel si ahcun Joshua cu Jericho pawng ah khan a va kal i khua hei cuan i Bawipa vanmi Bawipa nih Jehovah Pathian nih nan ningzahnak vialte kan lakpiak hna a ti bantuk khan a ralkap bu bawipa kha vun thlah taktak i Joshua cu khua hei cuan i hodah a hmu tiah cun vainam a kut i ai putmi pa kha a hmuh i Joshua zong cu ralbawi a si ve caah nangmah hi kanmah lei ṭang maw na si kan ral hna lei ṭang dah na si tiah a vun hal colh i kan ral hna lei ṭang a si ding a si siah cun vun doh colh ding kha a si hnga. Asinain Bawipa vanmi nih khan a vun thawh i kei cu Bawipa vanmi ka si ti a sining a vun chim tikah Bawipa vanmi ralkap bu Bawipa nih khan na keden i phoih law hika hi na dirnak hi hmun thiang a si tiah a ti. Moses Bawipa nih a kawh ning le Joshua a kawh ning kha ai lo ngai te ai lo nain ai lawhnak tampi nain ai lawh lonak tete a um. A sullam cu hika hin nihin kan keden kan i phoih lai i hika Bawipa thla thla ka camnak hi hmun thiang a si ka keden kai phoih lai ti kha nihin ah principle si ti loin thianghlim bu tein le Pathian ṭihzah bu tein Bawipa biakammi minung nan si caah cu Bawipa biakammi a tak in nan dim nan tongh khawh nakhnga ding caah thianghlim tein nan um a hau tinak tu hi kannih nih kan i lak khawh dingmi biathli cu a si. Cucaah Bawipa nih bia a kamhmi cu amah lila nih ralkap bu bawi a run thlah i teinak chungah lam a hruai hna ti hi the uniqueness of the new generation kong a pahnihnak von chim ka duhmi a si. A pathumnak cu dalruknak ah khan kan hmuh i dalruknak ah zeidah kan hmuh tiah cun Jericho an teinak kong kha a hung si. Jericho hi Joshua nih lam a hruai hna i Joshua minung pawl chan Joshua chan i min chanthar pawl new generation pawl nih ral an tuk i a hmasa bik an teimi cu Jericho hi a si. Hi Jericho hi ṭha te zoh ah hin cun khuafa a si hi hngalh khawh a si. Asinain rak dai thlan ahcun khua nganpi ah rak ruah a si. Asinain a khuafat le a khuangan nih khan Pathian thil ti khawhnak power kha a zorter hrimhrim lo i Caang ruknak, dal ruk caang khatnak na zoh si ahcun Jericho cu a innka kha hau vialte khan khar i ahohmanh leng an chuak ngam lo, ahohmanh zong kha a chung an luhter hna lo. Innka kha ṭha tein lockdown an chiah i a lut lei zong an lekhan hna lo, a chuak lei zong an lekhan hna lo. A ruang cu Israel mi hna kha Jordan an tan cang ti kha thawng an theih. An ning zong a ṭih tuk. Lenglei a rami hna Israel hna pawl kha an ṭih tuk hna. Zeicahdah an ṭih hna tiah cun the new generations are empowered by God. Pathian nih khan a huham ṭhawnnak bakin a thawmhmi hna chanthar mino an si caah a si. Ka khuaruahhar tukmi cu Israel mi hi hriam le nam zong pakhat hmanh an i ken lo. Hriamnam zong an ngei lo, an kut ah thlirmi le i tlaihmi nam an ngei lo nain khuachung a ummi hna, hriam ṭhaṭha he a ummi hna Jericho pawl tu nih khan hriam ngei lomi kha a ngaingai. Mi hna nih hin hriam ngei lomi hi an ṭih hna hnga te cun they were empowered by God. Annih cu Pathian huham ṭhawnnak nih a zelh i a thawmhmi hna an si caah an kong thang hin Lai biachim ka chim siah cun an zun an rak i thlauh dih cang tinak khi si. Lengah lung an chuak ngam ti lo. A lutmi kha an chuak ngam ti lo. A chuakmi zong kan lut ngam ti lo. Hauka ṭha tein an i hren i a ther bak khan an ther. Hriam ai tlaihmi kha an ther. A mak taktak si. Cucaah cun new generation pawl Joshua nih a hruaimi hna chanthar minung pawl cu an kut ah hriam an ngei lo. An ban ah hin hriam an i tlaihmi um lo nain Pathian huham ṭhawnnak nih khan a thawmh hna tikah hriam ṭhaṭha ngeimi le camp chung a rak ummi tu kha a rak therh hna ti hi tuchun ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Pathian in ai thawkmi, Pathian ai bochanmi hna chanthar minung cu an kut ah hriam um lo zongah hin hriam a ngeimi hna hmai ah hin an ther lo i hriam a ngeimi hna tu hi hriam a ngei lomi hna Pathian thawmhmi hna hmai ah hin therphang in an um ko. A sullam cu raltuknak hmun hi Bawipa ta rak si tinak khi si. The battlefield is of the Lord. Raltuknak hmunhma hi Bawipa ta si caah khan a si. Kan kut i kan i tlaihmi thilri a hmet ngannak nakin Bawipa nih zeitluk in dah kan umpi, a kan kalpi ti tu hi a rak biapi deuh ti hi tuchun ah a pathumnak ah the uniqueness of the new generation chanthar minung pawl ral an tuk tikah anih cu hriamnam an i bochan lo, an kut ah an i tlaihmi an i bochan lo, an tlawmtam zong an i bochan lo. An i bochanmi cu Pathian power nih hin zeitluk in dah a kan thawmh i Pathian nih zeitluk in dah lam a kan hruai ti tu kha an i bochanmi a si. Ral an tuk hlan hrimhrim ah hin Bawipa, ralbawipa nih khan a hruai hna tikah inn khuachung ummi Jericho chung ummi vialte kha a rak therh dih hna. An thin a rak phang tuk cang. A mak tukmi cu hriam ngeimi tu nih khan hriam ngei lomi kha an thinphanter hna ding sinain hika hin cun hriam a ngei lomi thawngpang kha an theih tikah hriam ngei pawl vialte khan lau dih cang. Leng zong ah lung an chuak lo, hau kha ṭha tein an i khum dih. Jo na ka zum lo ahcun Joshua ra rel te hmanh. Joshua Joshua chung i ummi bak hi ṭha tein rel law a fiang taktak si. Cucaah cun Pathian minung vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu zeitluk in dah kan hriamnam a ṭhat tinak nakin teinak taktak cu Bawipa nih zeitluk in dah kan thuamh ti tu hi a rak biapi deuhmi a si ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna si. Ca kan cawnnak zongah, Pathian rian kan ṭuannak zongah, cun chawlama kan kawlnak zongah a biapimi cu zeitluk in dah ka degree a san tinak nakin zeitluk in dah Pathian nih a ka thawmh ti kha teinak cu a rak si. Cun chansaunak kong zongah zeitluk in dah sikan ka ngeih tinak nakin Pathian nih zeitluk in dah ka huhphenh ti kha a biapi a si ti cu nan nun nih tette a khan cio ko lai. Cu bantuk cun ramlak i khua kan saknak zongah hin kan teinak taktak cu kan hriamnam si lo, kan minung tlawmtam zong si loin amah Bawipa a si zungzal lai ti hi the uniqueness of the new generation chanthar pawl i Joshua kuttang i ral an doh ning in thazaang pek kan duhmi hna si. A palinak i the uniqueness of the new generation cu zei a si tiah cun caang hnihnak kha van rel hmanh law dal ruk caang hnihnak kha Jehovah Pathian nih Joshua cu a thawh i zohhmanh Jericho hi na kut chungah kan pek, a siangpahrang zong hi nangmah kut chungah kan pek, a chung i ummi ral tuk thiamthiam zong kha nang kut ah kan pek ee ti. Ral tuk ti le sipuai tuah le cacawn le thlarau tlau tlaih ti vialte vawlei chung i minung kan khuasaknak vialte tawh a tlaitu hi amah Pathian si cu, amah Pathian si. Pathian nih an pek a si siah cun santlai lo te zong nih khan na khon lai, na kuang ha liam thluahmah ko lai. Pathian nih an pek ve lo hrat ahcun na kawl deuhdeuh lai i na hmuh hnik ah khin an tlau ning a mak chin lengmang lai. Na kawl deuhdeuh lai, na khon ah khin tam nawn na hun khon ah khin a zuh ning awng khi phun dang tein ai hun sem ṭhan lai i tikhan a chuak. Pathian a rak si e tawhfung zeizong vialte key in life cu God himself ka si. Hi kan bua i tawhfung taktak cu Pathian a si. Pakhat pa atu cu a kan thih tak cang i a holh cu a aa ngai ve nain minal ngai khi si. Holh aa tung i nal ngai hi rak um ve. Cu pa nih cun a timi cu, Chiatung ka fa ve mu, Bawipa nih thluachuah pek a kan timh ahcun mu, ar hna hi a ti pum hra kan tlumter i pum hlei khat a keuh tiah ti. Mah cu Hakha bak si mu. A holh a hak pah nain arti Pathian nih thluachuah pek a kan timh ahcun arti pum hra kan tlumter i pum hlei khat a keuh ti. Arti pum hra tlumter i pum hlei khat keuh cu hi a si kho lomi khi si cu. Asinain a chim duhmi cu ka tabaw paoh ka chim duhmi cu Pathian nih thluachuah kan timh a si si ahcun zei le zei khi tik ai khawm ai suai a ṭhang luai mai tinak khi a chim duhnak a si. Cu bantuk cun zeizong vialte khuasak tintuknak kong zongah siseh, cun Bawipa ral kan tuknak zongah siseh, Satan ral kan dohnak zongah siseh, zei ral kan dohnak zongah hin Pathian hi a tawhfung a si fawh hi ti hi hika vun chim ka duhmi cu si. A palinak i zoh ka duhmi cu Joshua cu a thawh i ral hi na kut chungah kan pek, Jericho hi na kut chungah kan pek, siangpahrang a kut chungah kan pek, a ṭhawngṭhawng hi nangmah kut chungah kan pek. Sihmanhsehlaw na tuah hnga dingmi cu hitihin ral nan do lai ti. Nikhat ah voikhat khan nan i thawh. lai, Jericho kha nan hel lai. Nikhat voikhat nan hel lai. An ni sarihnak ah khan cun voi sarih nan hel lai i hmai a kalmi hna tlangbawi hna nih khan muko an tum ciammam lai i Bawipa cha si tiah nan au lai i Jericho hi kan pek ko hna lai tiah a ti. Makha new generation pawl i uniqueness cu si. Chanthar minung pawl i an an thusannak cu makha si. Cu Pathian bia ning te cun Jericho cu an zate khan an i thawh i an vel camp an lut ṭhan, an vel ṭhan, an lut ṭhan, niruk an vel. An i sarihnak ah voi sarih an vel i an au ciammam i Jericho hau kha a chim dih. Mah Jericho hau vel le ni sarih le voi sarih vel hi nihin ah biakinn hna khi va vel ding khi a si lo cu. Biakinn hna khi va vel ding a si hoi lo cu. Biakinn hna kha voi sarih kan vel na nan inn hi voi sarih kan vel lai tiah ti khi a si ti hoi lo cu. A murun khi Bible ca hi vun hngalh fian lo ahcun a lak dan hi khi ning lo le cang lo khin lak a foi ti. A sullam cu obedient khi dawh si cu. Bawipa nih a ti ning bak te ti khi dawh si cu. Khi a voi sarih le a voi aa khin si loin Bawipa nih a ti ning ten ti poah ah a bia teinak umnak kong kha a chim duhmi a muru cu si cu. Ni ah khan ral kan tei khawhnak hnga ding caah biakinn hel zong si ti lo, au zong si ti lo, sihmanhsehlaw zei khat a si ti cun new generation i the uniqueness an i dannak cu they are united and obedient people. Annih cu an zate khan an lung an i rual i nawl an ngai makha kha a muru kan lan kan cawn khawh hnga dingmi cu si ti hi a palinak ah sawm kan duhmi hna a si. Chanthar minung pawl, Joshua nih a hruaimi hna chanthar minung pawl i an i dannak cu annih cu lungrual bakin le phunzai bak loin nawl a ngai bak mi an si. Atu chan ah hin mitihin kan ṭhihruai hna selaw kan zai hnga, Facebook chan kha si hnga i kan ṭial ciammam hnga i Joshua kha interview kan tuah hnga. Zei ruangah dah, khoika dah, khuazei khua cu dah vei hriam tel lo cun an rak hel bal i an tei bal, tete a ṭhoṭha khoika dah na chiah, na lak, atu na kan tuahmi hi na kan tuahpimi hruh thil si tikah Facebook ah khan interview kan tuah hnga maw kan i te a kal kho hnga lo. Sinain Joshua chan i new generation pawl cu Joshua nih kan tuah lai timi kha an zaten lungnge tein phunzainak um lo bak tein nawlngaihnak a pih he Jericho kha an hel tikah a donghnak ah Bawipa bia ning bantuk bak khan teinak Bawipa nih a pek hna. The uniqueness of the new generation cu anih cu they are united and obedient people. Annih cu thinlung hmunkhat tein a ṭang timi le nawl ngaimi an si. Pathian minung hna Khrihfabu kan i hruainak zong ah hin a biapi bik cemmi cu nawlngaih kha si ko. Member vialte hi a kan hruaitu pastor te nawl kha ngai phot u selaw, an kan fialmi tete kha tuah u selaw, Khrihfabu cu ṭhang luaimai ko lai. A si lo i na ti ning zong kha pastor pa tinak zong khan a ṭhatnak caan zong um ko lai nain pastor na si lo phot ah khan cun dai te khan um law ṭha bik si ko. Dai te khan um law a kan hruaitu nan ti ning kha a ṭha bik a si lo zongah khan e e e tiah na ti khawh tawk te khan nawlngaihnak thlarau he kar kan hlan si ahcun kan tei ko lai. Cu lawng si loin khuachung zong ah siseh, ramtang zong ah siseh, ramleng zong ah siseh, thlarau lei thil zong ah siseh, taksa lei thil zong ah siseh, hruaitu nawlngaih i i lungrual hi teinak a si. Cucu Joshua fale pawl i an rak tuahmi a si. Hau cu cim ciammam i cu hau a vung chimh i Jericho khua chung an luh ah khan Bawipa nih nawl a pek rihmi hna cu zeitin a ti hna tiah cun, kha khua chungah nan lut lai i suingun chawva pakhat hmanh nan i lak lai lo, nan i fir lai lo, an vok zong nan la, oh sorry, an vok zong nan la lai lo, an ar zong nan la lai lo, zeihmanh nan la lai lo, mifir mit nan au lai lo tiah ti. Annih cu nawl an ngai tuk, an luh bak khan zei thil hmanh an la lo, anmah ca pakhat hmanh la lo. Nan lakmi Pathian nih Bawipa caah a herh a timi sui le ngun pawl tu kha nan lak lai i Bawipa temple le Bawipa chawkhawn ca ṭha tein nan tuah lai ee ti cu tluk cun nawl an ngai. Teinak hmuh khawhnak hnga ding caah hin lungrual tein kan um i sui le ngun chawva le vokte le arte kan bih zoh lo i ṭha te Bawipa na kan tinhpiakmi lam lei kal kan hlan siah cun teinak kan hmu ko lai. Joshua chan i mino pawl hi an lung an i ngi tuk i hruaitu bia a lonhmi pakhat hmanh an um lo. Chiatserhmi thil hi maw i char sual ci lai ci nan i char sual siah cun nanmah zong chiatserh nan si ve sual lai tiah bia a rak pek i Cu ruknak caang 20 le caang hnihnak ka zoh law tlai i zeizong vialte kha pa he nu he a no he a tar he cawtum he meheh he la he an dihlak te khan nan thah dih hna lai tiah nawl a pek ning khan an thah dih taktak hna. Caang 20 le caang hnihnak kha van zoh hmanh law sihmanhsehlaw Joshua nih a thawh hna i mi pahnih cu a thawh hna i kha ram nan rak ngiat lio i an rak kilvengtu hna hlawhhlang nu Rahab te kha va khamh hna u law ti. New generation pawl i uniqueness an i thleidannak cu they are the people who kept their word. Anih cu an biakam le an bia ning tein a nungmi an si. An biakam zeitik hmanh ah an let lo cu. I minung i a rak biapi tukmi cu ka dih a rak ṭimi hi a biapi tak. Na chimmi bia hi nangmah nih na zulh ṭhanmi hi a rak biapi taktak. Cu kan tuahpiak hna ti lih lawng te kha kan tuahpiak hna hrokhrol lawng te cucu kan tuahpiak hna nan nih cu nan re thei tuk te bia lawng kam lui me pakhat hmanh tuah lo hrokhrol le si cu. Bia ṭha na chim ahcun nang cu mi ṭha na si. If you speak good word, you are a good person. If you tell lie, you are a liar. Lih na chim ahcun mi lih chim na si. Bia ṭha na chim ahcun mi ṭha na si. Na chimmi bia kha dawh nangmah na si cu. Cu na chimmi bia kha nangmah nih na zulh i na kilven taktak i na bia kha na tlinh a si si ahcun nang cu bochan awk tlak minung bak na si. Minung tampi cu minung tampi nih an kan zum lo. A caan ah mi nih an kan zumh lo tikah khin zeitin dik khua na ruah ve tawn cu ka hngal lo i an zum lo tu khi na hei zoh lai nangmah nih cun na hei ka zumh ve lo ah tiah a cungah khin na thin a hung men lai. Minu pakhat mipa pakhat nih na bia an zumh lo tikah khin hokhat dah sual phawt awk a si te cun amah kha sual va phaw hlah, nangmah nangmah kha sual i phaw. Zeicahdah na bia an zumh lo tiah cun na bia na chimmi kha na rak zulh lengmang lo caah makhan in khan atu zong a tuah ṭhan ko lai ti an ti ca tu khan a si i mi nih kan bia an kan zumh lo ah hin anmah tu khi sual phawt lo in kanmah le kanmah tu hi sual kan i phawt awk a si. Mi nih na bia an in zumh ti lo hnu hnu ah cun nang cu man a ngeimi minung na si ti lo, tanphu na ngei ti lo ti hi na sinah chim ka duhmi si. Zeicahcun kan chimmi bia hi kanmah bak kha kan si. Kan bia kha kanmah bak kha kan si. E, ka duhduh paoh ka chim lai, a dang tein kum ko lai ti a ngah lo. Na chimmi na bia le nangmah he thleidan awk a ṭha lo. Na bia nin zumh ti lo hnu hnu ahcun they don't trust you. Nangmah hrim khan in bochan ti lo tinak si. Nangmah hrim khan in bochan lo si ahcun na ṭanphu vialte kha sullam a ngei ti lo. Cucaah cun anih Joshua le a fale pawl, new generation pawl cu an biakam zeitik hmanh ah an let lo. Jericho nge an rak kal lio ah hin hlawhhlang nu nih a rak thuh hna i kannih zong hi khua le ram kan rak lak te tikah na nunnak kan in zuah ve te lai tiah bia an beuh takmi kha an va lak taktak te tikah an philh lo i cu hlawhhlang nu le a innchungkhar khar cu an biakam an hna. Chimmi bia hi. mah nih hin tak hi a pi the uniqueness of the new generation pawl cu they are the generation who kept their promise and the word. Bia le an biakam a let lomi an si ti hi a panganak ah chim ka duh. Mino pawl zong phaisa kan kawlnak ah, ca kan cawnnak ah, Pathian rian kan ṭuannak ah, cun ramtang i ral kan tuknak ah kan bia hi kan bia chim bakmi hi kanmah nih hin kan zulh ding hi a biapi taktak ti hi panganak ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik i the uniqueness of the new generation chanthar minung pawl i an i dannak cu zeidah a si tiah cun Jericho cu an vun tei. Cu an tei hnu ahcun hlawhhlang nu le innchungkhar kha cu an vun khamh hna. Cu hnu ahcun Joshua nih cun biacahnak kha tampi a vun ngeih hna. Caang 20 le caang suihnak ka vun zoh ta hmanh lawm. Cucaah cun Jehovah Pathian nih Joshua kha a umpi i ram chung dihlak ah a min a thang ee ti. Ramchung dihlak ah Joshua kha a min a thang tuk. Amah Joshua a min a than lawng si loin a fale vialte Israel mi kha an min a thang tuk i khua pakhat an hei phak hlan ah hin an tuk hna hlan ah hin hnarcheu lengmang kha cu an rak uai dih cang i an lung a rak dong i an rak ther dih cang. Zeicahtiah cun Joshua le a fale vialte kha Pathian nih a sunparnak a hrawmh hna i mi nih khan an rak upat tuk hna, a ther bak khan an ther. The uniqueness of the new generation cu they are the people with whom God share his glory. Annih cu Pathian nih a sunparnak a hrawmhmi hna an si caah an min a thang tuk ti hi a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Pathian minung hna Khrihfabu kan si zongah kan kong kan minung hi tampi kan va kar i chawlama tampi kan ngeih lo hmanh ah kan kong nih hin mi thinlung chungah rian tampi hei ṭuan sehlaw. Cun kanmah hi zei theng kan va si lo hmanh ah hin kan dirpimi biatak ruangah hin mi vialte nih upatnak le hmaizahnak Kawlholh ka hman cun teikha a ngeimi khi hei si u selaw. Cun ram biafang ka hman siah cun Laimi cu kan mui a chia. Laimi hi kan i dawh bak lo fiang te. Laimi kan kan i dawh lo. Kan i dawh lo pinah kan pum zong a hme. Khi kan ci kan ruang khan mi hme phun kan rak si. Kan ei a chiat ca zong a si bik hlei lem lo. Kan ci hrimhrim khan mi hme phun kan si. Ci cu rak um caah kan i chim mi hme phun kan si. Mui dawh lo phun kan si. Cun kan fing le kan tlang zong hi cinthlaknak zongah kaa dangnak bantukin a ṭha lomi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a sunparnak kan hrawmh a si siah cun Laimi cu an hme tete nain an mak tuk timi khi hei thang sehlaw. Laimi cu an mui a chia nain Pathian an i bochan tuk i nek hna hlah u timi khi hei si u sehlaw. Zei le zei khi kan ei i chuak lo an zeidang zeidang zinan a chuakmi um lo nain Pathian nih a thawmh hna khi Lairam tluk in ai nuammi hodah um tiin kan kong thang hi thantar khawh a si ve ko. Bawipa nih a sunparnak a kan hrawmh a si siah cun kan pum a fat zongah kan ram hi hawidang ram bantukin a thlum al i vawlei tangah thil chuak um lo zongah mi vialte nih hmaizahmi hngarmi ram pakhat ah a cang kho ve ko. A biapimi cu Bawipa nih a sunparnak a kan hrawmh ve a si siah cun Laimi zong hi vawleipi ah kan min a thang kho ve ko ti hi tuchun ah new generation pawl chanthar minung pawl i an nun ai dannak kong tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna Pathian sunpar le ngannak a langh khawhnak hnga ding caah Bawipa bochan buin kar kan hlan a si siah cun kan minung kan tlawm zongah kan ti le kan ram kha hawi ti le ram bantukin a ṭhat lo zongah kan ram vawlei tangin thil chuak um lo zongah Bawipa nih a sunparnak a kan hrawmh a si siah cun ram vialte lakah ram nuam bik miphun tampi lakah mi dang nih hmaizahmi miphun ah i can khawh kan si ko. Anih cu mi fa tete an si nain Pathian a zummi an si. Va nek hna hlah u timi hna hi kan ram atu tlawmpal an thang te seh ti hi ka duh taktak. Annih cu An pum a fa tete an mui zong a chia, an vawlei zong a chia, a ṭha um lo nain a nungmi Pathian an rak i biak fuh sual i an Pathian a ṭanpi hna a ti ti ci an si lo. Laitlang um cu a nuam tuk khan cun ram a chia tuk nain tiah kanmah kan sining nih hin zei miphun dang a lonh kho ding dirhmun kan si lo hmanh ah Bawipa ai lawmh i Bawipa nih sunparnak kan hrawmh a si siah cun kan huham hi vawlei pi theih in a um kho ve ko ti hi the uniqueness of the new generation Joshua chan i chanthar minung pawl an i dannak kong hi tuchun ah Pathian bia in hrawmh le thazaang pek kan duh hna. Kanmah le kan rianṭuannak cio cungah i lak awk a ṭhami um siah cun thazaang la ṭi dingah sawm kan duh hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko.